Hevalê me Fazıl Ulê bibin xwedî. İnşallah mecbur pek Qayyuma û êdî wê neşêtire. İnsanekî yerlî û Müslüman e, taze û dirust. Müslüman. Müslüman Xizmet heye. Ya tabi hazır. Ama ne kadar mesela istemez. Ben Cavit Devlet Üstü'nde. بالعفو خذ دبي خذ اجمعين رجيم ما تبدا Tamam.